Hello guys, may tuturo ko ulit ako sa inyo na baka hindi nyo ito alam. Ipa-price list para sa monthly at pamigay na pera ngayon, tapos bias. Check events, then itong golden month version of test. Click nyo lang po ito, yung kay kadihan na to. Then go. Mapupunta ako sa Chrome and ito po yung mga price nila. Top 1 is 1,500 USD. Top 2 is 1,200 USD. Top 3 naman is 1,000 USD. Top 4 is 8,000 USD. Top 5 is 5,000 USD. Top 6 to 10 is 3,000 USD. Top 11 to 20 naman is 11,000 diamond. And top 21 to 30 is 8,000 diamond. And last, the top 31 to 50 is 4,000 diamond. Make sure po na i-click nyo po muna itong event guide. Then, sundan nyo po yung mga rules. Hindi nyo lang naman daw po dito mag-upload. Basta dito lang po sa mga platform. Ito po yung mga platform na dapat na paposan nyo o magsasabit kayo. YouTube, Instagram, tsaka Facebook lang po ang kailangan. Doon lang po dapat kayo mag-upload. Then, after that, na naka-upload kayo, then, lagay nyo po doon sa caption nyo is hashtag MLBB Golden Months. Lagay nyo po dapat yan. Then, after uploaded this video or submission, please click copy link po. Then, back na po kayo. Copy link po. Magpunta po ulit kayo dito. Then, submit now. Then, dito po, i-paste nyo lang po yung link nyo. Then, lagay nyo kung English or any country na English or any country na language po yung ginlagay nyo doon. And next, i-agree nyo lang po to. Ito po. Then, submit. Yun lang po. Thank you.